Hello, Madi. Good day. Wala buhat, Madi, karon. Abli, baji, tanduway. Lisod, Madi, abli takob. Yabo, Madi, tanduway. Daghan ice. Ayo, diha, sudlanan, dayon. Tangan, Milo, Madi, tanduway. Para lami. Human, botang, Milo, takuban. Human, oyog-oyog, Madi. Yoyo, Madi. Limot, Madi. Unsa, yoyo, diha. Cute-cute, Madi. Mura cute. Tili, raba, bati, raba na ang Madi. Ingon, Madi, tarong nga video ka na dili, tambok, chares, ping-ping ko sa muka. Uy, pamain, color black, baji, sanina. Lagot na, Madi, kay dili si gatuway, hupas guro. Second attempt, mga Madi, hindi parang siga. Decide, Madi, yabo na lang, kay dili si gaduway. Uman, butangan Diyos, color violet. Manako taw, Madi, kaon sa para di hindi malasing. Sudan, Madi, odong. Ngaon ta, Madi. Mao ka mo, Madi, og mag-inom kaon sa para hindi ma-brother. Baji, cute-cute, diha loyo. Dayon ako kaon, dayon sayo-sayo, Baji. Bato-bato pik, di ay may kisay mo una og inom, mga Madi. Cheers, Madi. Ako, dayon, hatag baso, Madi. Dayon inom siya. Ako pud inom pud, oy. Dayon, Madi, bata mura man noon hubog, kaysa namo. Amo tagay, Madi, paspasan ayo para dali hubog. Chares, ping-ping ko sa muka, oy. Kani, Madi, wala ni sa plano, amura ning gisuwayan og inom og lami bagyod ning tanduway nga na ay Milo, dayon na ay tang nga violet. Wa na gyud na mao, Madi, looy ayo, oh. Wala ba na? Madi ba, looy ayo? Karon pagyud ko, mga Madi, lahi gid ay tama ning tanduway kay maka English man di ay ta. Baday. Palabi mo kag inom gud. Labi, upat. Hubog na jud ka. Upat. Tulog kagagmay. Nya ka mo rin nag-inom. Upat kagagmay, usa ka longnek. Barog na da, barog na. Barog daog lawas. Kay hubog man ka. Hubog day ko man. Wa. Naka, istorya. Klaro anong hubog ka? Why are you videoing? Huh? Why Videoing. Para na kay content og ma. Palabi lagi ng beto ko badlong na tika. You are not told me that I will stop. So natabi kay si Mika katugo na. But